Bang, beli cilok, Bang. Cilok 5.000, Bang. Beli cilok, Bang. Bener. Banyak nyamuk ya, Bang, ya. Nyamuk tikus deh. Bukan gua. Weh, deh. Banyak nyamuk, Bang. Oh, ngikutin gua kebo-kebo ya. Gede amat nyamuknya nih, Bang. Ini ada sana nih. Ini udah pada boleh. Ya dah. Nyamuknya gede amat, Bang. Tahu nyamuknya matanya ada empat. Oke. Kok bisa ngomong nyamuknya? Aduh, oh. Ini tolol, gila kali orang ini. Panas orang sini tarik tolol di. Ntar gua ke puskesmas. Mesem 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 lu. Permisa, Mak. Permisi, permisa. Emang gua cewek. Permisa, permisa. Ini emak. Ah, coba gue lihat anu apa. Ya, itu lagi lagi. Begini, Bang, saya mau numpang nanya, Bang. Abang rumah kakak kebaya, abang perempuan. Bingung saya. Ini laki perempuan, Bang? Tahu. Ini kakinya mah ceker ya panjang ini. Jadi Perempuan kakinya lebar. Enggak burung pecuk. kalau lihat mukanya, Bang, waduh manis juga, Bang. Manis juga, Bang ya. Dodol kekeringan. Permisi, Tante. Iya, bang tante kenyang. Kaki gua kenyang, bang tante. Tante gila. Ada apa, Dek? Ini saya mau numpang ditanya. Nah, dia bego gua kebleng. Jangan gini ditanyanya. Atuh jangan gua begini kalau aku. Gua mah dia ke dia 2.000 jadi, set. 2.000 2.000. Langsungin, langsungin. Entar dulu maaf langsung dengan Langsung terus. Lagi. Ngomong aja langsung lah. Iya. Langsung tau. Oh benar. Iya bener saya emang dapat Ya dah. Kok kupingnya lebar amat ya? Ketarik beca mah. Iya, mas saya sering ngeliat. Toko. Oh no, di belah sono no. Kampung apa itu mah belah sono? Gaga. Iya di Gaga. Mas sering ngejala ya? Lewe. Dari kemarin ketahuan orang ketahuan ini sama nih nggak jalan. Gua udah rapi pakai helm nggak ketahuan. Begini, Mak. Iya ya Dek. Kalau di sono mau besok, Mak. Ya. Aduh yang siapa nanya ke sono aja, tolol. Gua nggak nanya ke sono, dia ke sono. Besok ke sono mah hari Sabtu, malam Minggu, tolol. Udah nggak jadi gua repot lu. Sial, meloncong ke gua lu. Kenapa tangannya begini ya? Pan saya udah teleponin, Mak. Aku telepon udah isaan telepon. Udah bisa telepon, malah nggak jadi gua mau ke sono nyeluntung lah ya. Pan Mak mau udah ngambil panjer dari lurah Tanjung Pasir. Kagak tong. Orang lagi repot dia telepon. Bodoh amat. Ngapain? Mak, Iya, yang ini siapa ini, Mak? ini anak saya. Anak Mak. Iya. Ih, anaknya cakep, emaknya juga cakep ya. Gue kayak dokter ya, dokter lahir. Mau kayak dokter. Ya. Dokter orang gila. Ini mamang saya. Oh, mamang. Iya. Kebetulan saya mau mencari Iya. kobong mak atau pesantrenan. Yang pesantren yang dipimpin oleh Bapak Kiai Samar sama Merebot mainan. Merebot Bainan sama Ustadz Samir. Mak tahu mak di mana mak? Itu amat. Aku nanya siapa lu? Iya saya nanya emak. Aku ngomong kalau gua bingung. Nanya siapa mak? Kenal nggak kakak Ustadz Samar? Saya ngomong sama emak tapi mata saya mengeliatin belakang aja tuh mak. Lalu kepalanya ada tiga. Iya. Anaknya mah gede-gede mah ya. Pannya kopan. Waduh. Kan babi gajah dalam bini. 2 liter, 2 liter. Aduh mak. Iya. Dingin ini mak ya. Sama saya juga. Iya. Mak. Ya. Ini mamang saya pengen kenalan. Iya. Sama mak. Oh nggak apa-apa. Mang kenal mang dong, boleh katanya. Boleh. Boleh. Udah jinak belum? Udah jinak ini mah. Emang gua macan. Divaksin. Permisi, Mas. Ya, deh. Mas siapa namanya? Mas Aman. Mas Aman. Ya. Jangan bohong mah dosa. Bener saya. Saya kemarin ke sono nanya Mas Saman nggak ada. Adanya Uta. Saya bingung. Bingung kenapa? Lu jangan tolong kalau gua tolong gini koplak gua gede. Weh, puskesmas tolol. Ke mereka punya duit kalau gua gua. Ini anak emak. Mereka ingin duit kemajikan nggak boleh. Dikasih gocap begitu deh apa? Ini anak emak. Iya. Yang giginya pakai behel. Iya. Besok mah dicor aja malah. Ini salah apa ya gua? Ini ada apa sih nanya saya? Tuh, ini kan ponakan saya. Iya. Dia lagi nyari pesantrenan. Tuh, Iya. bertanya pada emak. Iya. Pak Ustadz Samir. Terus siapa lagi? Kiai Samar, Samar. Iya. Ustadz Samir. Amin. Kiai Samar mau Ustadz Mainan. Ini bule, ini siapa namanya? Saya. Iya. Kamu siapa nama saya, Mak? Wah, bego nih benar. Itu nama sendiri. Mang, nama saya siapa, Mang? KTP-nya berubah. Yang benar lu. Durasman nama saya, Mang. Dedo Rasman itu nyari Ustadz Samar Samir. Iya, Kiai Samir, Kiai Samar, Ustadz Samir, sama Merbot Mainan. Saya lahir saya di sini, ini mana namanya jalanan. Iya. Daerah saya nggak ngeliat kobong, nggak ngeliat masjid, sama di pegunungan. Kali mah tahu mah di mana itu pesantren yang dipimpin oleh Bapak Kiai Samar. Kagak ada ujung sampai ujung kagak ada. Saya dari muda sampai tua nggak ada Kiai Samar Samir nggak ada. Mak, Ada salah ini kali. coba deh Mak kalau begitu Mak, saya terima kasih ya Mak ya. Iya deh, nggak ada bener lah serius lah nggak ada. Mencari Mak. Iya. Udah Mak, saya lagi. Saya dibawa Mak sama dia Mak. Ah, tukang beca. Saya mau nyari dulu, Mak ya. Kasihan ponakan saya, Mak. Istrinya dibawa sama Pak Ustad. Iya. Ma ini anak Mak ya? Iya, benar. Anak sih nggak gelendot ngomong berat sial. Mak tadi siapa itu Mak? Emang tanyain siapa emang Mak? Ih, Aku pelan-pelan gua minta nanti tolong. Mentang-mentang nggak keluar. Lengket amat itu dipegang dia aja. Kenapa anak gua dodoin? Tadi mengamung ada si Rinting. Mak ini jalan-jalan. Di sini dia. Nenek-nenek jinak pegangin anaknya. Lu apa jinak lu? Aduh, gua kejepit. Di sini dia Bahtiar, Bang Bahtiarnya di sini dia nih. Lu kalau gua kejepit. Dong. Enggak ada. Jangan lah biarin lah nggak kepake ini. Duh sakit. Pakai itu Mak. Ya, Pak. Saya mau nanya sama Ya, Pak. Mas dia orang sini Iya, saya. asli. Iya. Orang sini asli. Iya, lewer Mas Dodo. Anak mana? Ini mengerti nih orang. Anak saya aja. Nggak mirip Mak ya? Anak emak. Bukannya mirip tuh. Nggak mirip. Wah, Hidungnya bukan pendek. Pak. Iya lah kayak apa Kak? Ibarat emak Iya. daun benda, Iya. yang ini daun sirih. Nah. Mak. Ini siapa Mak ini yang kepalanya tiga ini Mak? Ini anak saya. Ini anak saya. Ini yang kepalanya tiga siapa ya? Anak saya. Yang tuh dia saya Pak. Ini siapa ini si Haus? Saya nyentuh dia Pak, nyentuh dia. Ya. Anak mama si Prabu. Kakuan ditabok. Kesana lu pindah tolong, lihat apa sih? Mak, udah jangan dilayanin teman saya. Memang wataknya kayak gitu. Oh, Ah, anak mama si gadis, oh perawan semua. perawan, belum punya suami. Udah tiga. Bagaimana, Mak? Katanya gadis. Saya dia. Ada sekarang mah gadis begini Mak. Boleh kalau saya pinang anak emak. Aduh jangan Pak. Hidup yang bapak susah. Ayo. Bapak lu ngawin dulu. Pokoknya mak kalau anak mak berjodoh sama saya tinggal tunjuk di pasar. Mau apa? Kol busuk? Jadi emang gua soang. Kalau busuk kacau kacau kacau. Kalau Kalau anak emak berjodoh sama saya, Mak, Jadi dulu. Dengerin. Emak udah pasti bakal turunan senam. Atau iya. Percaya nggak? Kalau anak emak berjodoh sama saya, emak bakal jadi turunan senam. Cuma baca-baca juga. Oh, nyontoh dulu. Nyontoh dulu. Kalau memang anak emak perawan gadis, Iya, Pak. Saya akan meminang anak emak. Yang mana? Diam, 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 diam. Yang mana lo? Tuh, ketek lu bau asem. Apaan sih? Siapa tahu lah? Siapa? Ini siapa nih? Siapa? Ma, Ma tadi diperkosa. Nggak jadi. Berbuka celana guanya. Atau orang mah bilang sama anak. Didorong soek sama dia. Siapa ini? Lu tanya, lu tanya. Ayo, lu tanya. Siapa yang? Hei, hei anak kuda. No, nyesel gua. Jahat lo. Nyesel jasa gua punya anak ini. Waduh, kagak dieroin kita. Hei, Bapak, kurang serem kali gue ini. Serem ya. Ngomong ngomong. Gua tanya lo. Ya, selain no. Hei anak muda. Anak muda saya. Anak muda lo. Apa urusannya dengan perempuan ini? Ini perempuan. Iya. Ini saudara saya. Oh saudara lo. Iya, adek kandung. Oh adek kandung lo. Ini Oh berarti saudaranya betul. lo. Ini mah begini. Gua nih ada minat sama saudara lo. Orang tua nggak punya pikiran. Hei, gua ini ada minat sama saudara lo. Iya. Kalau bisa lo jangan ikut campur. Begini Pak, zaman sekarang mah nggak usah suka ngeganggu perempuan di pasar. Udah nggak ada zaman Pak. Gua nggak mengganggu, gua secara baik-baik untuk membawa dia. Ya tapi baik-baik jangan begitu caranya, sopan santun harus ada. Kenapa pelak-peluk? Kan bukan muhrim Pak. Gua seneng sama adek lu, gua seneng sama saudara lu. Tapi gua nggak seneng sama lu, bek. Malu lu kadang cilok lu di rumah lu. Cilok 2003 biji. Apa jangan dibilang ini memaluin ini nenek nih. Hei anak muda, gua sudah katakan lebih baik lu nyingkir dari hadapan gua mau bawa saudara-saudara lu semua, gua mau bawa ke rumah pimpinan gua. Mendingan juga bapak aja yang pulang. Buset. Kalau gua pulang siapa yang main di sini sial? Bapak pulang berdua jangan ngeganggu adek saya. Oh, jadi Kalau lu. bapak mau ngeganggu adek saya, ini saya palang dadanya. Oh, jadi lu palang dadanya. Iya. Lek. Tetap lu pinggirin anak muda ini. Iya. Kita bawa nih perempuan. Oh, jadi jelas lu mau jadi palang dadanya. Ah, lu nggak tahu gua, lu nggak kenal gua. Pantesan Ini siapa, Mak? Saudara emak. Muka gua diraut ya. Muka lu uduk. Ada apa, Mak? Hei, anak muda. Bukannya bingung, nih, gua bingung nih. Sini. Dong, nih, gua juga bingung. Ini siapa ini berdua ini? Eh, Bang, jangan pada ribut. Ini pacar. Ini pacar. Mau udah tua malu dilihat orang yang ribut. Siapa yang ribut? Itu mah tadi main tonjok-tonjokannya dia ketonjok pada menyelut tuh. Ma, orang mah kalau emak punya calon mantu bilang sama saya. Ini siapa berdua? Ini juga dia dengarin orang. Nih, namanya Ustadz Samar. Tapi santrinya tahu juga kiainya lain-lain. Kalau kiai sama-sama emang nggak ada tahu. Maaf ya Bang ya, maaf ya. Ini dia udah nengahin kita. Ngapain nih Ustaz ada di mana ini? Nah, Tat. Ya, loh. Iya, ini juga saudara ada di sini. Saya yang mencari ini. Mak, yang mana-mana? Mana-mana, Mak? Batu los, apa-apa. Ini kotor-kotor kayak gitu. Hah? Udah terlanjur lu bisa anak ini. Nih, memang lu yang lagi cari-cari mondok muda dampak depan. Emang gua yang menghancurkan keluarga lu sampai lu habis-habisan di kondor harta benda lu. Enggak. Bang, tolong dah nih orang nih. Kalau bisa biar ditangkap dah Bang nih. Biar dia sadarin Bang lah. Enggak bisa. Minta tolong Bang. Iya, nipu. Nipu. Bapak kita katanya. Betul, betul. Mana itu menekan saya? Ayo, mana yang satu lagi? Mana satu lagi aja? Ya ini dia. Ya. Jangan mana-mana loh. Mana? Kalau belum Bang, sabar dulu. Banyak ngajakin. Buka. Mau bayar? Buka. Yang kita. Nah. Aduh, di semua. Sabar ya, ya. Eh, buka mesin semua loh. Nggak usah, Lis, nggak usah buka kaosnya. Dibunuh dukun beranak. Biar pulang ke sono dia. Waduh. Bang, terima kasih. Ma, saya terima kasih. Udah ketemu itu orangnya, Ma. Tinggal pimpinannya, Ma.